Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer Fräizäitaktivitéiten. An dat ass eng Übung vum Amra. Villmools Merci Amra fir deng Hëllef. An dann hu mer hei Biller an hei e bëssen Text. A lo musse mer dat matenaner kombinéieren. Fësche goen. Jo, hutt der d'Bild fonnt? Mir gi fëschen. Dat ass hei, fësche goen. Voilà. Dann kachen. Ja, hutt der et fonnt? Kachen. Dat ass hei uewe riets. Mengen ech emol, he? Shoppe goen. Shoppe goen. Dat ass hei. Mir gi shoppen. Tëlee kucken. Wou ass Tëlee? Ah, do. Mir kucken Tëlee. Sou. Yoga maachen, hatt mécht Yoga. E Picknick maachen, hatt mécht e Picknick. Schi fueren, hatt fiert Schi. An dann hu mer der nach zwee. Iess, liesen, liesen, e Buch liesen. Jo, dat ass hei. Liesen, sou. An dee leschten, an de Restaurant goen, dat ass da wuel hei an der Mëtt. Sou. Hunn ech eppes vergiess? Nee. Klappt et mat der Plaz? Klappt et besser? Okay. Da widderhuele mer nach eng Kéier. Ski fueren, e Picknick maachen, Tëlee kucken, shoppe goen, an de Restaurant goen, Yoga maachen, fësche goen, kachen, liesen. An da verbesseren ech dat Ganzt, eent, zwee, dräi, Abracadabra, Simsalabim. Bravo! Alles richteg! An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.